wanna party like Chris Farley. Bitch, I wanna party like Chris Farley. Herkese merhabalar. Hoş geldiniz öncelikle. Dizüstü bilgisayar modifiye video serisinin 3. aşaması olan bu videoda RAM değişimini yapıyoruz. Mevcut RAM'lerimizden birini sökerek yerine yeni aldığımız 4 GB kapasiteli RAM'i takıyoruz. Nasıl mı yapıyoruz? Hadi izleyelim. İyi seyirler dilerim. Bu görmüş olduğunuz civataları sökeceğiz öncelikle. Daha sonra RAM'lerimizin olduğu slotlardan bir tanesini, üsttekini sökerek yeni aldığımız RAM'i onun yerine takacağız. Hızlıca civatalarımızı söküyoruz. Burada küçük bir çentik var. Bu çentikten yavaşça çekerek tırnaklardan kurtulmasını sağlıyoruz kapağın ve yavaşça yukarı doğru çekiyoruz. Herhangi bir bağlantı olabilir diye. Burada bizim fanımız bağlı. Kopmaması için yavaşça çekiyoruz bunu. Soketi de çıkartarak kapağı kenara koyalım. Daha rahat çalışabilmek için. Ara ara bu kapakları sökerek temizliğini de yapabilirsiniz dizüstü bilgisayarlarınızın. Sürekli çalıştığı için tozlama maruz kalıyor ve tozlanıyor. Bu tozu temizlemezseniz fazla ısınmasına sağlıyor sistemin. Burada gördüğünüz gibi burada RAM'lerimiz, RAM bağlantı noktalarımız burası. 2 tane RAM'im var benim. Daha önce de bahsettiğim gibi. Burada pimler var. Çıkarabilmek için bu pimleri çekiyorsunuz ve RAM yukarı doğru kalkıyor. Yavaşça çekiyorsunuz. Bu işlemi ince eldiven kullanarak yaparsanız daha iyi olur aslında. Statik elektriklere karşı. Bu Kingston marka bir RAM. 2 GB kapasiteli. 4 GB RAM'im vardı benim. Bunlardan bir tanesini iptal ediyorum şu an. Onun yerine yeni aldığım yine Kingston marka 4 GB'lık RAM'i takacağım. Böylelikle toplamda 6 GB'lık RAM kapasitesine ulaşmış olacağım. Yeni aldığımız RAM'imiz bu. Bu RAM'i alırken bilgisayarınız özelliklerine, pin sayılarına göre sipariş verin. Şimdi ikisini böyle karşılaştıralım. Görsel olarak bakalım, fiziksel olarak. Gördüğünüz gibi pin noktaları, pin sayıları aynı ve boyut olarak da aynı. Birisi 4 GB, birisi 2 GB sadece. Yeni RAM'imizi şu şekilde çeviriyoruz ve yuvaya oturtmak için yukarıdan yuvaya oturtuyoruz ve yukarıdan aşağı doğru hafifçe bastırıyoruz ve pimlerin kilitlenmesini sağlıyoruz. Tekrar gösterirsem, iki dili yukarı doğru çekiyor, yavaşça yanlara doğru çekiyoruz, yukarı doğru kalkıyor ve yavaşça iki elinizle geriye doğru çekiyorsunuz, elinize alıyorsunuz. Tekrar oturtmak için oturtuyorsunuz ve aşağı doğru bastırıyorsunuz. Pimler kilitliyor ve yerine oturmuş oluyor. Şu an RAM'imizi değişimini yapmış olduk. Yeni RAM'imizi yerine takmış olduk. Şimdi kapağımızı yerine kapatmak için fan soketimizi yerine takıyoruz ve kapağımızı yerine oturtarak cıvatalarımızı sıkarak işlemimizi tamamlıyoruz.
Bu arada kapak bağlantısını yaparken RAM özelliklerinden de bahsedeyim. CPU-Z diye bir program var. Bu programda da bütün özelliklerini görebilirsiniz. DDR3 tipinde RAM'lerimiz dual kanal. Şu anda toplam boyut 6 GB oldu. RAM frekansımız 665 MHz. Slot 1 DDR3 2 GB. Bu diğer slottaki RAM'imiz. O da DDR3 ve 2 GB kapasiteli. Son taktığımız 4 GB kapasiteliydi. Kingston marka ve maksimum bandwidth çalışma frekansları 667 MHz ikisinin de. Bu frekanslara dikkat etmekte fayda var. 2 tane varsa RAM'iniz, ikisinin de aynı frekansta olmasına dikkat edin. İşlemimizi tamamladık. Bu videoda dizüstü bilgisayarımızın RAM değişimini yaparak kapasiteyi artırdık. Normalde toplamda 4 GB olan RAM kapasitesini 6 GB olarak yükseltmiş olduk. Tüm dizüstü bilgisayarlarda benzer şekilde olduğu için siz de RAM kapasitenizi artırarak bilgisayarınızın daha performanslı çalışmasını sağlayabilirsiniz. Umarım faydalı olur. Teşekkürler.